Rangklinga then som pathum na Rangklinga chuan pong ba sangam ngut mi anelo ti hrithiam ngalin phim khur takhian aveta thema rul mun pa chuan mipui anon pun khom tamma in thiar fihlim vat angai ti hria in Rangklinga mai zui talo chuan atlan che ta thut mai Rangklinga chuan a ve ngal vata ma se rin ai takin chu rul mun pasal tha chu alo tlan chak phian le ngala Rangklinga pon pangal bik lowin an tlan ta para lungdo an thlen do na chuan pha in a han zuan ta zoka rul mun pasal tha chu bo thlu in an thal dun topa rang taka thole ngal watin a chema sa zok ni tumin an sem chu an vei ro le ngal zoka an sem in khak chu a trek chuai thei hiala Rangklinga chuan rul mun pa kala katangin tlan chu thei I in ring animo rul mun mi to phot chu ka phal na lawa kala katanga tlan chuak an omani chuan kei hi Rangklinga kanilawang lo ngai thate vo in hi ka u phuba kalak tan nani tur ani e tin rul mun pa chu sa hlom nok tumin a chem chu a chuk zongin a vei ngal zoka ma se rul mun pasal tha chu a chuan alo rang ve kher mai nunglama per zoin Rangklinga chu a en kara pasal tha Rangki manaw Rangklinga mo ini ati chuak nge a Rangklinga chuan pasal tha Rangki manaw Rangklinga chu kani nge ye phuba kalak lo na chan tur I hria ni chuan soiro le ati le ta chera rul mun pa chuan idu chuan phubalak chu han tum ta che ti in a chem chu a hum nget ve sowa chu ta le Rangklinga in rin lo lai ni oma angaya chuan Rangklinga om zona a phei zongin a chem chu a ron vei vung ta fuwa a Rangklinga po nunglama person zoin a person rol chuan a chem hriam zet a u Rangki ma chem ngei mai chuan rul mun pa ko da tak alo sat ve ngal soka rul mun pa po chuan a chem thlawin a kut chu adom tangoi ngoya Rangklingan a chip sama thamin a kuai daka rul mun pa ka u Rangki ma kut thak tu te jinga itel ve tiro a han tivin le thaka su rul mun pa chuan rum zeta melin I ulu le arbom chelum na ka hrelove ati khum chia mai chu Rangklinga a thin rim chiang kher mai Rangklinga thin rim chuan na zet hian a bengal thuaya rul mun pa po atlonok nge a a chip sama tham le in a phi tho lopa a ngong fik mok tumin a chem hriam zet chu zakau mawin a vei ngal asoka rul mun pasal thalu chu a per tanola alubung chu khain kholam apan leta kholu tir nichina anin sualna khan mi puipo an lo pung khom na satwa Rangklingan ane khlak ta tlangwal kha himpialin an lo man hi ania Rangklinga rul mun khomite a huwa ta hrim chuan a chip sama thamin a miluken nen chuan an lua han tautir soka rul mun tlangwal chu khur zoin min nun ram ro indu le sala min sorula in engpoi ma ka tokle to ngai lawang ko ngai takin minun ram ro tia ngai dam dilin a trap ta chula Rangklinga chuan I palen ro nen I vadoi zep ve pon fen klak ini himole tin a chip sama tham reng chung chuan a thing noka nichina chulai hmuna tlangwal pakhat ngong a chok nen lubung pani akut khata khain akut veilama tlangwal chip sama tham reng chung chuan lal in lam an panta lal tualan thlen chuan lal le upa te po lal tuala an loading thapa lal sai ngura chuan eng thil nge thleng ta le ka Rangkling milu I khayelo enge thil omzia alo ti vata Rangklinga chuan chung rul mun wal rolte a mu chan dan chu soya han tuma a in phor ungol pho teu kher mai lal fanu nen ti tuma lal ati man sia ngoi tetin lalpa atile ta zoka dot soizomin
daya sawa ka ve e ka tia lungdo thlen thlak ma a kong ka pen san hlek lain heng ho hi an ron kala an ti ka han ngai thla chianga rul mun wal rol ten ni ti le rol rala che tuman ni ti ka riatin ka ve nga la ti in anin bei chan dan le an lu alang dan te atlang puin a soi zara lal sai ngura chu a thin rim khera mai ani po kha ti hlum ngal ro at hial renga ma se upamin pakhathian lalpa zuari lokla tha kawati em an pathum chawa ron kal nge ania thian an nei zok ti te ido phot tiang u alo ti fata chutia aupamin berina ati ta ka chuan lal sai ngur pon athu athlak vele ta upamin thuron angin rul mun tlangwal chu lal lei kapuya rangklingan a ruai chawa lal sai ngur chuan tlangwal kadu chuan ilu kala ngal thei ti i hriang tro ati vot araya rul mun tlangwal laulutuk chu a keiza a khur ngal dura lal sai ngur vek chuan thian dang an nei lote rul mun hawin ron bei an tum lote an tana thil hriat tur om chu azot tamol mola rul mun tlangwal po chuan a hriat ang a lo chang ve zelin a kha to khian lalpa min ti hlum su khongai takin minun ram ro alo ti chen boka chutianga doi jep lutuk ni si rol rala che chuak tura aron kalve chu mak an ti tlang hle renga anua phai chuan lal sai ngur chuan azot ta nge a chu tlangwal po chuan a doi jep pe mawanga an pasal tha pakhat an leina hnai deuin a huai sen pha ta klawin tia rol rala che tura aron hruai hi alo ni a tin rul mun ho pon fur pui azo ma chu ron bei an tum lo thu nen lam a soi ta lewa lal sai ngur chuan chu tiang em a doi zep le thi hlau chu a khongai deuh ni nge turani tlangwal ka damang che ma se ka khoram walchin i chua san wat lawani chuan itana thalo khopang kalngal ro a han ti vin tuara chu tlangwal chu phuzukin leikapuya tangin atla thum trok nge a rang taka thole ngal watin atlantanal nala riang tlang khomai puite chuan an enzui thapa lal sai nguran rangkling chu lalina kolutin rul mun khopa an chua zalen ta ka chu zuya thli thlai turin atir liam hal boka rangkling apo manmo taka tlan ngalin rul mun tlangwal chu a ta zara pamai zan ria chum hun om vela chuan rul mun tlangwalin riang tlang khoram walsin pela alakal hlok e rangkling chuan amuta zuya hanti lum ngal chu chakle ma se lal sai ngur berin anun miau sia an khoram chin a chua san ta boka thurwal pui anai lo tur anga in akir san vele ta rol thar thazarual ti taka akal chak boka chakkola nialiam ton tre pa khuwa alun mana khomi te chu an re thapa a mu chun te om dana chuan an phok lekle ti hriat tak hian an hoi sha hloma an mani in po tloma salwin lal hna rul mun tlangwalin thataka an khoram walchin akal pel ta hu an hrilatuma lal tual lan thaina thlen chuan lal tuala mi pui pung khom he amuta tlat mai tlema akal nei le deuh nu chuan lal lei ka puya dinga lal sai ngura bula lal nu trapliam liam hi amuleta rangkling chuan thil thai ngil ane ti hra chuak ta thut mai le chuti lai tak chuan pasal tha ai boka alo ding chuaka tlangwal te u vo in ni hian rul mun wal rual pathum ten rol rala min bei tumin chet an ron thoa mi pahni te chu kan thian rangklingan ati hluma pakhat ero kan lal ngil nei tak lal sai ngur hian khongain adama tuna hian an kholam panin akalme kane thurwal puidang anei le nei lo rangklingan afin fia me ka chuti lai chuan kan lal fanu chhun chuak chu tun thlengin alaron holowa
kan lal le upa te chuan khang rul mun ho thil tia khan an ringa chu wangin rul mun tlangwal kan lalina a chua zalen ta kha kan umanga thil om dan kim chang kan zot fiang muang chan na hun ani to lawa zanri aite in nga le na hun po kan nei to lawane chu wangin zanri ai to te chau kan kal chuak mai don nia a han ti sia chu rang tlinga amang ang ta kher mai chu ti lai chuan rang than nunin rang tlinga hnung zanga chuan nazat hian aron beng ri thlora rang tling eng thil nge thleng ta hi kan pasal tha thu soi ki oi tur nge oi lo tur ka thiani chan chin chu hriat in ei rengem khomi ten em phura lungdo lam apan lai an mu thu an soi le ngala enge thil om zia hi ti in mi te hriat lau taksi zoi sapian avin khara rang tlinga chuan dot vek ani so apoi ka tilutuk keima thiam lo ani e karon lam le nge yang cheti in ka kalasala aloron chuak lo ani don hi wal rual te ti khotlai dan lo ngei tuala ka zuk hruai watange ma se kan lal fanu amol pho theilo ti ero I hriat kha ti in vahai lal fa pale a pasal tha te din khom na lam chu amel arala rang tlinga chu man mo taka tlan thle ngal in than chingi omna a thlen meu chuan khuwa thim chul to a than chingin rang tlinga a musia chu alo kuwa chota a trap ta lepa rang tlinga chuan ka ti pal hani min ngai dam ram ro ati zoi sapa than chingi chuan engwang suan mo ka ngai damang che ti sual in ayem ni kanu le kapa te engen an rul mun ho in norlet thayem ati le tha a rang tlinga zok chu a hril hei teu khera mai lal le khomi puite ngai dan le lal fanu than chingi ngai dan in person lutuk te rang tlingan than chingi theingil thaka rul mun ho awe zui dan te chu abuai nuai ani vere rang tlinga chuan than ching ka thu soi turi ngun takin ngai thala hun kan nga lawania ati le phei chu than chingi chuan rul mun hoin an khuwa an bea tlangwal ral kai thei an tlem nu mara fere san ani awanga tlom zo ka tangin rang tlinga po aron langhara tlan siat pui turin aron kala ariak alo ngaya a lau thongin amang angal kher mai rang tling ka zo na che min la chang lo ka nu le ka pa engen an ka ti chu ati le ta rang tlinga chuan an tha e ngai tharo kan bei sei lo lam zo ka ni khatia ka han chhota kha rul mun walta chu pani ka thalve maya pakhat po kan mana ipan achua zalen le ta ne achua zalen ta ka chuan thurol pui thian dang anei le nei lo en thlaturin ipa lal sai nguran mitir ngala karon tlai pha ta vek ani hi tuna hian ipa lal sai ngura le khomi pui te chuan rul mun ho ku tuar ariak an ngai chia zon che an tumani tlangwal then khatin ipa chua zalen ta tlangwal kha an umanga then khatin zanri ai khamve le an zong nga lang che bei sei lo taka mual phona a thleng thayani ti in thil om dan tlang pui chu a soi zara rang tlingarin lo takin than chingi chu anui ta ver mai rang tlinga chuan than ching I tha amo nui zat tur a omem ni tia ngai thalo zathian adara vuanin a han soi deta than chingi nui moi zet chu topin rang tlinga mita tak a en kala rang tling ti hian minei ngal mai ro arem chang hle anilom ni ati ta heu mai le rang tling chu ameng phok ru thei hiala than chingi vek chuan rang tling ka fiam mai che ni kha lungai lola chutianga thila kalani chuan ti dan ka emang local role I chho to ang miang ati zom zata rang tlinga chuan than chingi che dan chu mak ati khera mai than ching hetia kan chho ngot te chuan mi terin hlel kan kai vek dona sin lal thin rim ka tuar zo ve lawang ati ban chala than chingi nui mel chu topin rang tling tuna hian nangma nena tomru angin tlang au ula nichina rul mun ho ibei dan hretu vek an ni awangin
nilenga nang ne na tom ru tura chuan tu in nge min ngai se iti reng ne tu na tak hi chuan kalaka in soi thei tumpo ni la tu man an oi sak lawang che ti in anui le ta sena rang kling apon than chingi ru man na chu a hre thiam ve ta a kholam pan chuan anin chom chhota naka khuan lu don tre pa ama than chingi zong tura thok chuak te nen anin tok chia chutia an mi zon tum ber an mu le tak sia chuan an let le ta diala lal tuala an ding khom thapa lal sai ngura chuan a fanu chu ko in thil om dan a han zota than chingi chuan khatia ka chuk thata kha ka thiani alo om lo wangin zan lama a soyang khan daya thinga phur ani ringin ka chuk thla zela ma se lungdo ka thlenin khang rul mun ho nen khan kanin tok ta thut ani thei top chuin tran kho ve maila mi pathum lai an ni awangin katan ti ngeina a om talo ni bere thing tuai mal tia vela min nung khirin kholam an ron pan le ta ni tlai lama chuan an zinga pakhathi man mo takin aron tlan leta kalu ala done mo kati lain atan tlang ta deya chutia puitu nga ya ka om reng lai chuan pasal tha rang kho ma fa pa rang klinga hian min ron muta hlau ani ati chia chu mi puite chu an phun mura then khatin rang klinga an lo faka then khatin lal fanu van na izia an lo soi boka lal sai ngura chuan rang klinga chu le kapuya ko chawin than chingi awa mudan azot vele ta rang klinga chu a ngoi de wanga dot phua chop ngot han soi chu hre takte hian a hrea ma se thudik a soyani chuan ama tan baka lal fanutan mual phona ani inon tlat sia wangin dot phua chop chu a soi ve ta khatia rul mun tlangwal ka uma atlan koi zok lai ka mu khan tlan koi ve lem lovin ka tlanga kan khoram chin apel nuwa karon kir le ta ni atlan koi zok na chan kha enge ni ang tia ka ngai tu neu lain thom ka heta hlauwa ka wa fin fia chuan kan lal fanu than ching hi thing tuaya nung khirin ka fa muta ne ti in do chiang lu tuk chu a soi ve ta do soi ti taka nuam lo ati khera mai lal fanu meu chan chuak tu chu ni te fak a lo le renga lal sai ngura po alom khera mai do tan soyani ti han hre chuak se eng tin tak om zelang mo an buai na ber lal fanu than chingi alo ho to boka mi puite po chin darin rangkling po a ho ve ta a ho konga chuan pasal tha ai bokan ron phakin rangkling kan lal fanu chu izu mu chuaka mo a han ti deuh khera rangkling chu a nui tu tua rul mun kholama ve thung chuan an lal van uka lalina rol rala chetura thok chuak zinga dam om chun tlangwal chu ading khur loka pasal tha bolu ka chuan chu kan pasal tha le kan tlangwal lula a ron tu che chu tu mo ania rol thar iti emnika ati khura tlangwal chuan o khur zoi hian o ni e rol thar ani e ma se rol thar chetin a chetlat lawani pasal tha rang kho ma fapa rang klinga kaninga ye ti in a minga chalani ati chi chu bol uka chu a meng phar ona pasal tha rang ki malu alak dona athu soite kha hre chuak le warin riang tlang rol thara rang klinga chu avei tarun maile chumi zan po chu chin khat ma ching lovin rang klinga ti ming ringot chu angai tu na satamaya pasal tha thi sen thla kala zela rol thar huai sen in sual thiam le tuan rang zet alo piang chuak ta ania ama chersiam turin pasal tha ai boka rang ki ma thian pa ala dam ti a riat phei chuan angai a tha thei tlat lawani a engama ma in alo urlok ngek hi ani bera vartiana thawin lal in lam apan ngal nala lalwan uka po lo tho chuak ve to in pon lera a thowunga lalwan uka po chuan rang klinga ti ming riat khan atana chien na thlen tu tur ani tlat hian
a ria angai thalo chu alo mu hil thei bik lo chu ni in riang tlang kho zol bu ka rang tlinga ero ha dam taka mu hil sia in harawang vek vokin a thole chia thunga pasal tha bulu ka chu lalwan u ka bula thu ve in lalpa pe hel kual lovin han soi tlang top maila ni zan chu ka ngai tuana a alo lut ngut maya riang tlang khuwa te hi kan hlat lutuka kan vil ne lo ane akhata voi khatna na chu asirukla kan beile anga yani chuti lo chu an pong porzel don tlatin ka ria nizana kan tlangwal soi anga pasal tha rang kho ma fapa chu apa achu nani vai chuan nakin zela kan sanin mai an san atluk lo mayang ati dapa lalwan u ka chuan chu ka pasal tha chuan vor ber chuanin riang tlang rol thar minga izam ngot don tina emne alo ti khawa bolu ka chu atlom la kher mai bolu ka chuan lalpa rul mun in zathum kho pasal tha kani ve khamole rol thar laka zam chetura mi han ngai ngot po chu katlom la kher mai thu mi pela afura thal thulovin itlangwal rual tenen hian riang tlang kho chu ka han hal do nem ni ang atita chera mai le lalwanu ka chuan boluk an lalfanu manturin kati chea ma se i lo chama khati laya an lalfanu tlan po puitu rol thar po kha he rangkling a tho hi anilom ni atile ta rul mun pasal tha boluka chu athin rim khera mai ma se chutianga titu chu lalwan uka animeo sia huata lodon po ni se ama tiam lovin khualkai pasal tha ngot po pasari lai ala nayani sia boluka chu angoi tangalha lalwan uka ero anui ruver vera a pasal tha ta zinga arin rol ber boluka chu chhai thin rima chet na tir le atumane chuta le boluk tlangwal sumnga po neitling lo riang tlang beinan chuan ni eng zat nge i hruang le atile ta bolukan chu thu ria chuan a phurti ria takian lalpa mi somnga po tling lo riang tlang bei tur chuan mi somnga hruaila atokang ti in a in ring tok le to kher mai lalwan uka chuan asur sa thulawa thok chuak du ini chuan i du hun hona riang tlang khuwa te chu i han bei don nia ma se an lalfan mel thazet kha miron hon don nia ati chi chu bual uka apur ta sur khera mai lalwan uka thu pe kangin pasal tha pathum le tlangwal somnga athan su atenen for pui lai ya riang tlang bei tur chuan a in buat sei tanta rul munatanga ni zet kal riang tlang bei tur chuan an kho rul mun chu an chu san ve ta riang tlang lampo ralaka an himzok theina na khuwa an hung chu zo fel chi in kulpon lama silaya ka phak na chin chu an thian fai vek boka ral an lo nei poa ven bu ka tanga an lo mu wat theinan le ron lu chua an tum poa bailet an ol sam theina na ti fai vek an ni renga wa hailal fa pale a pasal tha te po la cham ve rengin lal fa pa pon than chingi chu abir tluk reng thawa ma se than chingi la chu rangtlinga tan ti in aril ru aser rang mia mai si lal fa pa chu ril khera lo ma se lal fa pa pon than chingi mi zia atangin du tang anei ti a rathiam reng thawa chuti chung po chuan than chingi mel that na chuan a hip ne e ma a hoi san theiri lawani a pasal tha phanchang ber zal ranga chuan beidon san to tura thu aron po in lal fa pa chuan adu tlat lawa beisei pui lo zatin an cham chil ve tareng mayane chutia cham chil rei tan fam chu khomi te ti berpo an ni so tha thuaya ma se an ma ni ria ta ero eng ma soingam lovin an mel reka mule riat nei lo ma se riang tlang khomi pui te chuan an lal fanu le an rol thar chak le hoisen pasal tha lani mai tur rangtling chu in omzok taka ngain an ngai ruat zel din in du tir ve thula
kul an sak zo atanga ni ni aliam le meu chuan zanri ai kham leng len hun om vela chuan rul mun tlangwal mi som nga rual vel te chu riang tlang lung doa an thu thapa bual uka chuan naute u kan soi lok to ang khan phim khur le huai sen taka che tho tur ani ang an lal fanu mel tha khosari thang chuaki an ti ka tu man tina suang cheu adam ngei tur ane atia zanlai ar khon hun om vela riang tlang bei turin an kholung do a chuan an thu ta thapa kho chung lama ve thung chuan riang tlang wa ro te chu eng tik lai poa tlan chuang hal zok thei turin an puan huaya silai an thol thapa silai la nei phalo rol thar te ro an nu chunga thalngul le fa da in an mu thapa zanlai ar khon hun om vela chuan rul mun wal rol te chuan che ta hune ti ni om takin an chuak ta sapa ru a phing phi siaw renga khuwa an thlen don haya chuan kul lo in hung phui tlat hi bual uka chuan a mu ta tlat mai tikhan rang tlinga then som pathum na kan lo chiar zo vele ta